Joto haste tongsil marinai. Marinai, marinai. Haste tongsil jai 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 marinai. Marinai, marinai. Si unnoyon bagwi joto rang puisa marinai. Marinai, marinai. Choba cholikha. Choba cholikha. Tai tabukni chini birodhi dolo netano khobwi joto hakchal kami amchaini phainai lukurokno chini TSU Central Committee ni hoite o choi dopha dabino chwng somorthon khlaiwi norokno kwchak khulumung tai. Aboni bisingo tamo nai bisas khai rel, স্বরাষ্ট্র, প্রতিরক্ষা দপ্তর hai গুরুত্বপূর্ণ দপ্তর পর্যন্ত লক্ষ লক্ষ শূন্য পদ। Kwtal post তৈরি khlaina করার পর ইতিমধ্যে ST প্রায় 1.5 লক্ষ পদ je post tongmani, o post no sotomoichika bilupti khaikha. Obo hai khe chwng naisik naikha hwnkhe rajyo bai ekebare BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar o jaga bo haino je chakri ni kok salai 2018 o, 2023 o Bidhan Sabha nirbachon o jitikha, jitinani chesta khaikha, kintu o jaga bo haino chwng Bamfront amolo je chakri tongmani, o chakrini songkha porjonto tini narwgwi maya, prai 57-58 hajar chakri, o Bamfront amolo je chakri tongmani, o chakrino porjonto tini rokha khailiya, eto opodartho sorkar, chwng Tripura rajyo kuno dino nukjakho, hajar hajar post Tripura rajyo bo haino chakri kwrwi. Tini obo hai khe chakrini jemon, samungni jemon obostha kwrwi, temni no somosto rashtriyatto sompod Delhi theke arombo khaiwi rajyo porjonto o tamnai outsourcing ni bisingtwi tamo nai nini privatization khaiwi chakrini je sujog tongmani bono churmar khe chirikha tabuk. Kaje aboni bagwino tai nogo siring siring aswk tai tongwi manya, prottek siklarok, prottek guardianrok, prottek Tripura basi, tamo Tipra Motha khainai, tamo BJP khainai, prottek siklani nogo tini hor chwngjak, bohogo hor chwngjak, tini dom bondokor obostha, ei obostha tongwi manya, aboni bagwino chini tini nok gono obosthan, takhurok bukhurok, tini 125tomo Songbidhan Songsodhoni Bill, tamni bagwi pass khainani koklai, eto din Tipra Motha togwi tongkha, BJP tamnai, IPFT togwi tongkha, Tipraland ni name, Greater Tipraland ni name, tini onek din pore phaino, tamnai, bul bujiwi, chwng Gana Mukti Porishod, chwng TUF, chwng TSU, dirgho din romwi, je lorai khai tongmani, ADC ni jaga tabo khomota maranai, ADC no teibo khomota rwwi, ADC ni power no parinani nangnai, aboni bagwi onek lorai songramni pore, tamnai parliament o bill upasthit wngkha 125tomo bill, o bill tamni bagwi pass khainani klai. Chini dabi wngkha, o bill oti sottor pass khainani bebosta ma khainai, aboni loge Kokborokno ottom tobisilo ontorbhukto ma khainai. Kaje takhurok bukhurok, aboni loge chini dabi wngkha village committee nirbachon. Tamni bagwi nini koklai 2021 ni pore village committee nirbachon khainani kok, tini village committee nirbachon wngya, gramni bororokni, kami amchaini bororokni nunnotomo je odhikar, ei odhikar porjonto proyog khainani kono odhikar kwrwi. Tini village committee, o Tipra Motha, o BJP, o Mongol, o IPFT ni kisu lutera bahini, obono lutpat khe hakhe swnamwi tongkha. Gram songsod kwrwi, ward songsod kwrwi, hisab rwnani, village committee haino tongo, oboni balai kwrwi. Taile pore tamni bagwi village committee nirbachon wngya? Village committee nirbachon khainani bagwi to o Narendra Modi, Amit Shah ni permission ni dorkar kwrwi, Delhi ni nirbachon commission ni permission ni dorkar kwrwi, rajyo no BJP odhaka Doctor Manik Saha, Pradyot Kishore Debbarma manina borok siddhanto no, rajnitik siddhanto no khang kheno village committee nirbachon wngwi mano, kintu tamni bagwi nirbachon wngya? Chini oti sotto village committee nirbachon ghoshona ma khainai. Aro khe lorai cholinai, cholinai. Kuno mote lorai bondo khaimanglak. Takhurok bukhurok. Tini 11 tarik, thang 8 tarik January. Gota Tripura rajyo ekta tamo kalo din, tamni bagwi CAA Tripura rajyoni borok naiya, Bharatborsoni সংখ্যাগরিষ্ঠ borok naiya, Uttor Purbanchol borok naiya, aboni bagwi hazar hazar lokho lokho borok CAA ni birudde andolon khailaikha. Ei andolon chini Tripura rajyo wngkha, ei andolon khaina thangkhe o Khumulwng 10 number o thwi kochokkha. Thwi kochokmani yagulo tini aswk chani porobo CAA tini aine porinoto khaikha, CAA wngkha, tini West Bengal o already CAA chalu khaikha, Tripura rajyo chalu khainani bagwi notification khaikha, othocho o CAA chalu khaikha Tripura rajyo niya gota Bharatborsho, gota Uttor Purbanchole orthonoitik, rajnitik, samajik khetre je bharsomyo abo bhoyonkor bhabe khotigrosto wngnai. Kaje aboni bagwi chwng samani CAA batil khaidi. Kintu 8 tarikh o tamo nukha saikha man? Tipra Motha, borokno kinyarma, borokno jamaima, jara CAA khainai, borokno motor tei BJP no, o sorkar bai kwrwng de, ar jara BJP tangnai CAA ni bagwi thwi kochokkha, borokni proti sohanubhuti janogwi CAA ni birudde Khumulwngo tamni misil khailaio, nirlojjo, lachiya, obo wng mano. Nwng jodi CAA ni birudde aswk jate hwnkha khe, taile borok jara CAA khainai, borok bai nwng sorkar kwrwngnai, borokno nwng motor tongnai. Kaje kuno mote wng manya, aboni bagwi chwng CAA batil ma khainai no ma khainai. Ei lorai cholinai, jotokhon porjonto batil wngya sak porjonto, o lorai cholinai, cholinai takhurok bukhurok. Aboni loge Forest Conservation Act. Tamo? Tripura rajyoni borok, Bharatborsoni borok, soto soto borso lama, jog jog lama, forest elaka o tongo, kintu hani odhikar manya, malik wngwi manya. Onek lorai songrami pore Forest Act wngkha, bono ain wngkha, hazar hazar borok Tripura rajyo prai 1 lokho 30-32 hajar patta mankha, 12 lokho ni upor jaga, o jaga Tiprasarokno bagwi rwjak kha. Kintu tini tamo Forest Conservation Act ni name o international border elaka theke 100 kilometer elaka porjonto forest ain karjokori wngwi manglak. Tar mane tabuk 1 lokho 30-32 hajar jara patta mankha, 12 lokhoni upor kami jara patta ni ha mankha, o ha mamani obo invalid wngwi thangnai. Kaje kono mote obo wngnani rwnani manya. Chwng swngnani naio, IPFT, Tipra Motha, Jonojati Morcha, tamo norok abo naio, patta ni odhikar sekjak to, norok naio, CAA chalo khainai, chini rajniti orthoniti ni pura bhayankor tongna akromon wngkha. Jodi naikha hwnkhe BJP bai 100 bar modot khai norok nukhung khaidi kono apotti kwrwi. Kintu norok kok kaisa sanai, borokno bibranti khainai, simahin durniti khainai, chalai akulai, tamno norok BJP bai kwthalai nukhung khai tongnai, kaje obo hai tamnai onoitik kaj wngnani kuno mote wngwi manya, kaje aboni bagwino takhurok bukhurok, aboni bagwi chwng Ganamukti Porishod, TUF, TSU, chwng chini rajyo, Bamfront, Ganatantrik Andolon, bebak mililaiwi o loraino shoktisali ma khainai, o lorai adai khainai hwnkha khe. Taile pore bekar jubok, chakri kwrwi, bakri kwrwi, boyos wngo, tamo nai, 25 bosor wngo, 30 bosor wngo, 32 bosor wngo, 33 bosor wngo, 35 bosor wngo, chakri ni amang wngnani jaga kwrwi, samung nanani kunu amang wngnani kwrwi, tamo kha bachinai borok, regarai samung wngya, tamo nai bibhinno doptorni samung kwrwi, Bamfront sarkar tongphuru bibhinno doptorni wngwi bosor 200 din, 270 din, 60 din kaj wngo. Tini somosto doptorni wngwi 50 din kaj wngya. Ar ja kaj wngmani bo, o BJP ni, Tipra Motha ni, IPFT ni, village committee jara tongnai, borok luti puti laiwi, boni khe nagani samung, 100 din, 150 din, boni attiyo swajon, boni takhuk bukhuk, boni khe 100 din, boni khe 150 din, sadharon IPFT, sadharon Tipra Motha, sadharon borok, CPM, Ganamukti Porishod, boni khe 30 din, boni khe 35 din, ei rokom bhabe na luttoraj cholikha. Kaje oboni ekta beha khlainani dorkar, suraha wngnani dorkar. Lorai khlai chini odhikar no mwthangna tini lorai no chwng kotorma khainai. বন্ধুগণ, এই লড়াই আমরা বলছি, কোনো মতেই গোটা দেশের মধ্যে যে বেকার শূন্য পদ পড়ে আছে 10 লক্ষের উপর, এই শূন্য পদ পূরণ করতে হবে। সমস্ত রাষ্ট্রায়ত্ত সম্পত্তি বেসরকারি হাতে তুলে দেওয়ার ব্যবস্থা করছে। ওই বেসরকারি হলে পরে সেখানে কোনো ধরনের রিজার্ভেশন থাকছে না। তাই আমরা বলছি, এসটি এসসিদের জন্য রিজার্ভেশন মেনে, রিজার্ভেশন আইন করে সংবিধানে 9 নং ধারাতে রিজার্ভেশনটা যুক্ত করে, যাতে আপনার বেসরকারি ক্ষেত্রেও এসটি এসসিদের সেখানে নিয়োগের ব্যবস্থা করা হয়। কাজেই এই দাবিগুলি নিয়েই আমরা এই গণ অবস্থানে বসেছি। কাজেই সমস্ত গণতান্ত্রিক অংশের মানুষ এই আন্দোলনে সামিল হবেন, দাবিকে সমর্থন করবেন। এই আশাটুকু রেখে আবারও সকলকে kha kaham tei chobani hambai yapharwi ani kok khe samani oro pairwkha. Inqilab zindabad, JNPTYF, TSU zindabad.